Пайрамнығ иирге килген чонға алыптығ нымахтарның ӱзӱктері, хакас композиторларының кӧглері паза сарын-тахпахтары читірілерлер. Евгений Александрович позы чайаан сарыннарны ідӧк толдырар. Пу тусха теере аның чыындызында илееде музыка паза сарын чыыл парған. О, илееде чыл чуртап салған. 50. Я, 50 час толдыр. А ол филармонияда тоғынминча, ол школада, ниме, национальный гимназияда музыкальный школа пар. Анда тоғынча, паза музыкальный колледжтарның позының группазы пар, хайҷылар. Пу, ниме, концертте, ойында ол ӱгренчеткен палалар, олғаннар ойнирлар, ырлирлар. Таныхтир кирек, саблығ хайҷы 10 чыл азыра ӱгретчі тоғызынаң айғасча. Аннаңар аны пайрамнығ чазынаң алғыстирға олғаннарның «Айдас» фольклор ӧмезі килерге пӧгінче. 16 числода, 4 час иирде, ам чарых, ибзер парған аннарға маңнанарзар, тың ӱр полбас, ол 2 час полар. Аның соонда иптеп, ибзер парып тынанарзар. Чебе. Пайрамнығ иирде Евгений Улугбашевнең хада сценаа симфонический оркестр, Хакасияның чон артисттері Нина Идемешеванаң Мария Янгулова, «Ханзын» ансамбль паза хайҷылар ӧмезі сығарлар. Аннаңар программа уғаа алғым полар.